senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Runggun GBKP Dumai ngatakenca mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu. Jadi bas minggu sendah siban kebaktinta online, jadi kita erkebaktin i rumahta masing-masing. Jadi iarapken kami, mulaiken kari pernana nari seh ku pendungi kebaktin enda sijaga kebadian kebaktinta enda. Jadi enggo kami segelah kita kerina perpulungen sijaga kesehatenta, alu berolahraga yang cukup, bage pe makanan yang sehat. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia. Kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa meluma. Adi erlebuh kita man baNa, tetep nge idengkehkenNa pingko-pingkota. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Dage, meriah ukurta, mari ras kita rende, sipandu pemusik ras song leaderta. AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap setia, erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndahi kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si jadi invokatio i bas minggu enda. O Tuhan, dengkekenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu, bage nina i Masmur 17 ayat si pemena. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-enden si nibawai song leader bage pe pemusikta. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket ku bas pertoton, maba kerina ketimbal geluhta, i bas kita ngaloken padan ras perkuah atena. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluh. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosaku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man baNdu, sabap kubahan si jahat i bas mataNdu, janah kinilabujurun kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku. Peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-enden si ibabai song leader ras pemusikta. dosa. Lias ate Dibata la kap ercibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata, gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialami arah ende-enden si ibabai, sound leader bage pe pemusikta. Seh kita ku pemugen si pemena i bas perminggunta sekalenda, si ibuat i bas Masmur 27, ayatna si kepituken bage pe seh ku 14-ken. Enda iogeken secara antiponal, kami kari kerina dilaki si pemena, lanjutkenndu si arah si diberu seterusna seh ku ayat si 14-ken. Nina i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu, dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah aku," ningku, minter aku reh, Tuhan. Ola Kam nceguni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu. Sabap Kam kap penampatku, ola tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salah babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perbuah. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetaplah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, ope denga sibegiken sada bagin i bas Kata Dibata, mari dage sipebulat lebe ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, tetap denga gejap kami lias ras keleng ateNdu. Bapa, i bas wari Minggu enda si badia enda Tuhan, i bas kami erkebaktin, ate kami megiken Kata i bas Pustaka Si Badia nari. Amin gia la banci kami pulung bas gereja Tuhan, tapi tek kami, i bas kami makeken teknologi banci ka tetap erdalan kebaktin i rumah kami masing-masing. E maka Kata Dibata si ketisik nari begiken kami, Kam dage si bukaken pusuh ras perukuren kami, gelah banci iangkai kami Bapa, alu bage KataNdu enda banci mpelimbarui kegeluhen kami, Tuhan. Enda me sembah kami, enggo sikap kami megiken KataNdu. I bas gelar Anak Yesus Kristus, kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas wari Minggu enda, si igelari Minggu Exaudi, Kata Dibata si jadi bahan renungenta ibuat i bas Matius bindu 20, ayat 29 seh ayat 34 i bas padan si baru nari. Injil Matius bindu 20 ayat 29 seh ayat 34 i bas padan si baru. Adi enggo sidat, mari ras-ras kita nen pustakanta, begiken kami kari jenda nari man banta kerina. Matius bindu 20 ayat 29 seh 34. Bagenda Kata Dibata. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asup Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus ndaoh. Idilona kalak pentang e duana, kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah. Jenari ikutkenna Jesus. Seh jenda Kata Dibata si jadi palas renungenta. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, salam sehat. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari sendah ibereken tema erlebuh man Tuhan. Erlebuh enda e me sada kegiatan si ilakoken guna ndilo, guna ndilo kalak reh ku kita alu erbage-bage tujun. Ntah e gelah lit teman-teman ngerana makana ilebuh kalak. Ntah engkai makana ilebuh kalak, gelah nuriken keriahen ukur, nuriken kegeluten ukur, banci ka sidilo kalak guna banci saling berbagi pengalaman. Bas pengogenta i bas wari sendah, i bas bahan pengogen bage pe bas bahan khotbahta, i jenda ituriken lit dua perbeben. Adi si ngendai i bas bahan pengogenta si enggo iogeken ndai liturgis, i je lit perbeben Raja Daud. Perbebenna kai? Perbebenna e me lit imbang-imbang Daud si atena ndapurken Daud alu mereken saksi-saksi buat. Adi si nenta i bas bahan khotbahta, i je lit perbeben dua kalak pentang. Dua kalak pentang si ersura-sura gelah banci ia erpengidah. Adi siden ku bas kegeluhenta, kita pe lit ka erbage-bage perbebenta, lit ka erbage-bage permasalahenta. Mungkin adi situriken sada-sada, ntah labo biasa sada wari e kerna perbeben-perbebenta. Apalagi genduari enda sangana lit ka virus COVID-19, erbuena ka perbeben-perbeben e. E makana kekelengen Tuhan, adi si nenda i bas bahan pengogenta, Raja Daud, i bas litna perbeben, tapi perbeben e adi si nenda i bas bahan ogenta si enggo iogeken ndai liturgis, i jenda Raja Daud i bas ia ngalaken perbeben, dia ada perasaan optimis. Optimis maka adi ikut Tuhan, pasti Tuhan e mereken terang i bas kegeluhenna. Tuhan e, e me benteng kegeluhenna. Adi sioge ndai i bas ayat si pemena, i je ikataken Daud maka, "Tuhan kap terang kegeluhenku, Tuhan kap bentengku." Ini adalah perasaan optimis. Perasaan optimis Raja Daud bahwa adi kin ras Yesus Kristus, adi kin ras Dibata, lit ketenangen. Lit ketenangen. E makana kekelengen Tuhan sangana lit perbeben si nialami Raja Daud, e makana sipindoken Daud man Dibata, adi sinen i bas bahan renungenta, i jenda ikatakenna maka, "Mindo ia gelah iajari min aku." Adi sinen i bas ayat 11, i jenda ikatakenna, "O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu." I bas litna permasalahen si menimpa Raja Daud, i ja lit imbang-imbangna si atena ndabuhken Raja Daud, tapi Daud tetap meminta petunjuk dari Tuhan. "Ajari aku, gelah aku banci nggeluh rikutken peratenNdu." Artina kai kekelengen Tuhan? Raja Daud tidak mau gegabah membuat keputusan. Raja Daud tidak mau mengikuti isi hatinya untuk menghadapi permasalahan. Tapi ketika datang masalah, Raja Daud hanya mau mengikuti apa yang diperintahkan Tuhan. Dia mau diajari oleh Tuhan, gelah cara Dibata min ipakeken guna naluken musuh-musuh Raja Daud si atena ndabuhken ia. Kekelengen Tuhan, lit sekalak cerita arah Yunani nari, seorang raja tergelar Raja Midas. Raja Midas enda terkenal serakah. Terkenal serakah, serakah akan emas. E makana bas sada paksa, raja enda jumpa ras kalak dewa. Jumpa ia ras kalak dewa. Dewa e katakenna man Raja Midas, "O Raja Midas, erkiteken mehuli kam, kai sura-surandu kerina banci kupenuhi." E makana perban Raja Midas enda serakah, serakah kerna emas, pemindonna, "Ateku, kai pe si kujemak banci jadi emas." E pemindon Raja Midas. E makana ipenuhi, ipenuhi pemindonna. E maka kai pe jemakna, kerina jadi emas. Jemakna batang pisang, batang pisang e jadi emas. E maka melihe ia man atena, man atena jemakna pangan-pangan, pangan e pe jadi emas. E maka lo banci tepan. E maka lo banci tepan. E maka reh anakna, dagepna atena anakna, dagepna anakna, anakna pe enggo jadi emas. E maka stres Raja Midas. Iduna ka melihe. O Dewa, adi banci, ulanai min bage kejadin man bangku ya. Tapi Dewa mengatakan, itu sudah permintaan kau. E maka lanai banci peduli. Kekelengen Tuhan, untung. Untung Dibata la bagi dewa ndai. Kerina si pindo ipenuhi, kerina si pindo ipenuhi. Bicara ndai kerina si pindo ipenuhi, kuakap kita pe banci bagi Raja Midas enda. Siakap mehuli, tapi kepeken lang. E maka situhuna kita langa beluh kita mindo kai si mehuli guna kegeluhenta. Kita tidak mau mendengar apa yang dikatakan Tuhan, tapi Raja Daud ketika dia menghadapi permasalahan, si ipindokenna kai, "O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu." Di tengah-tengah ada permasalahan, tetap Raja Daud mau mengikuti apa yang diperintahkan Tuhan. E maka kita pe bage kekelengen Tuhan. Dan meskipun ada permasalahan, tetap untuk menghadapi permasalahan yang kita butuhkan adalah mengikuti ajaran Tuhan. Jangan mengikuti keinginan hati, karena terkadang keinginan hati bisa membuat kita tidak lagi disenangi Tuhan. Ya, e me kekelengen Tuhan, perbeben bas Raja Daud. Adi dua kalak pentang, adi si ndai, dua kalak pentang enda sura-surana, banci ka min ia dat pengenehanen. Bisa kembali melihat si ipindona man Yesus Kristus, banci ka min aku erpengidah. Janah i bas ia mindo e, mindo alu kiniteken. Bukan hanya sembarang meminta. Mindo alu kiniteken. Artina mindo alu kiniteken kai? I bas ia mindo e, ada kepercayaan bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik untuk kehidupan dua kalak pentang enda ndai. E maka banci siidah, i ja nari teridah kinitekenna. Dua kali ikatakenna man Yesus Kristus, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Pertama katakenna bage. Pertama katakenna bage, kai si terjadi man dua kalak pentang enda ndai? Itembehi kalak si nterem. Itembehi kalak si nterem. Tapi amin gia itembehi kalak si nterem, enda labo erbahanca putus asa dua kalak pentang enda. Iturikenna ka sekali nari, alu sora megang nina ndai. Alu sora megang, "O Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Dua kali, dua kali. Amin gia lit si ngalangisa, tapi itu tidak menjadi masalah bagi dua kalak pentang ndai. Si jelasna, sura-sura e harus ipeseh man Yesus Kristus. E maka kekelengen Tuhan, adi si ndai, meskipun ada halangan, tapi tetap dua kalak pentang enda ndai, lebuhna Yesus Kristus, turikenna, ya, turikenna kai sura-surana. Reh dungna kalak enda ndai, dua kalak pentang enda ndai, malem, erpengidah ka ia melihe. Janah adi sinen, kenca ia enggo erpengidah, kai si terjadi man dua kalak pentang enda ndai? Dua kalak pentang enda ndai jadi pengikut Yesus. Jadi kekelengen Tuhan, arah Raja Daud, bage pe arah dua kalak pentang enda, banci sibuat sada pelajaran. Maka perbeben, ntah pe permasalahan i bas kita ndalani kegeluhen enda rusur lit i bas geluhta. Erbage-bage, adi Daud ndai lit imbang-imbangna, adi dua kalak pentang ndai ersura-sura ia erpengidah. Bage, sura-sura ia banci erpengidah. Tapi kekelengen Tuhan si menarik ndai, cara yang dipakai Raja Daud dan cara yang dipakai orang buta untuk bisa selesai dari masalahnya, mereka memanggil Tuhan. Mereka mengandalkan Tuhan. E maka Raja Daud, kenca iandalkenna Tuhan, dia mendapatkan ketenangan dalam memimpin kerajaan Israel. Dia dapat ketenangan dalam memimpin kerajaan Israel. Adi si nengka dua kalak pentang, kenca ia erlebuh man Tuhan, turikenna kerina isi pusuhna, kai dage si terjadi man dua kalak pentang, ia erpengidah ka mulih. Jadi kekelengen Tuhan, ate kami ngatakenca man banta kerina, adi lit perbeben, si lebuh ise, si lebuh Dibata. Yang kita andalkan siapa? Yang kita andalkan Tuhan. Ketika kita mengandalkan Tuhan, pasti ada hal positif yang kita dapatkan. Pasti ada hal yang positif yang kita dapatkan ketika kita mengandalkan Tuhan. Tapi ketika kita mengandalkan manusia, belum tentu kita dapatkan hal yang positif. Terkadang kita bisa merasa kecewa ketika kita mengandalkan manusia. Kita kecewa, kenca kecewa, kitik ka ukurta, e maka dalanna si terberat. Itu hal yang negatif. Tapi ketika kita mengandalkan Tuhan, kita akan mendapatkan hal yang positif. Raja Daud mendapatkan hal yang positif. Hal positifnya apa? Dia dapat ketenangan. Dua kalak pentang ndai erpengidah ka mulih. Janah adi sinen, yang paling penting sebenarnya labo hanya ia erpengidah, tapi ia banci jadi ajar-ajar Yesus Kristus. Ia banci jadi pengikut Yesus Kristus. E makana kekelengen Tuhan, ate kami ngatakenca si perlu siinget i bas wari sendah, keberhasilan kalak Kristen dalam menghadapi permasalahan bukan terletak kapan selesainya masalah itu. Bukan terletak pada kapan selesai masalah itu. Bukan terletak pada cepat atau lambatnya selesai masalah itu. Tapi bagaimana ketika masalah itu bisa menjadikan kita pribadi-pribadi yang lebih baik lagi. E makana, gelah banci permasalahen e erbanca kegeluhenta, banci reh kerina, erlebuhlah man Tuhan alu kiniteken, erlebuhlah man Tuhan arah pertotonta. Terkhusus kari bas sada minggu enda kita melakukan kebaktin pekan doa, e makana ertoto kita man Dibata alu tutus. Ertoto kita man Dibata alu erkiniteken man baNa. Alu bage siap-siap akan ada hal-hal positif yang terjadi dalam kehidupan kita semua. Amin. Ras kita. Bujur Bapa, mebegi kami kataNdu. Raja Daud ras dua kalak pentang, e me kalak si ngandalken kuasa Tuhan. Bapa, kami pe selaku anak-anakNdu, ate kami iusir kami man Raja Daud ras dua kalak pentang enda. Perban adi kami erlebuh ku Kam, perban adi kami nuriken isi pusuh kami man baNdu Tuhan, pasti ada hal positif yang akan kami terima. Alu bage Bapa, i bas kami ndalani kegeluhen enda, banci kami berpikir alu positif, bertindak alu positif, berbicara dengan kata-kata yang positif. Alu bage Bapa, kegeluhen kami pe banci guna mpermuliaken gelar Tuhan saja. Pegegehi kami Tuhan guna makeken kataNdu, pegegehi kami gelah i ja pe kami ringan, hanya kuasa Tuhan saja yang akan kami andalkan. Enda toto sembah kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Genduari mari dage siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak si lit bas doni enda, ninta dage ras-ras belasken pengakun kiniteken rasuli. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ya, perpulungen Tuhan, genduari seh paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta bagenda nina, O senina-seninangku, ngengat perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. I bas kita pepulung persembahenta, mari dage sipuji Tuhan, rende kita ibabai pemusik ras semulidahta. Mari perpulungen Tuhan, si pebulat ukurta, ras kita ertoto guna persembahen bage pe pertoton syafatta, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Bapa, ngataken bujur kami man baNdu. Perban tergejap man kami, lias ras keleng ateNdu tetap lit i bas kegeluhen kami. E si erbanca kami megegeh, Bapa. E si erbanca kami ngasup ndalani kegeluhen enda erkiteken kuasa KesahNdu si Badia. Bapa, ndai tanda riah ukur kami, enggo ndai ipepulung kami persembahen kami. AlokenNdu Bapa persembahen enda, gelah jadi persembahen si ngena ate Tuhan. Si tading pe bas kami, Bapa, ajari kami makeken pemere-pemereNdu, gelah kerina si iberekenNdu man kami, ngasup kami makekenca guna mpermuliaken gelar Tuhan. Labo ukurken kami diri kami saja, tapi ukurken kami teman-teman kami si perlu penampat man kami, Tuhan. Bage pe, Bapa, i bas wari Minggu si badia enda, kami pe ertoto man kami kerina anak-anakNdu si lit bas runggun rumah enda, i bas erbage-bage kecibal geluhna. Enda, Tuhan, tetap dage Kam si jagai kerina ngawan perpulungen kami, Tuhan. Si sakit, Kam dage si pepalem sakit penakitna. Tan Tuhan si dem alu kuasa, enda Bapa, dudurkenNdu ku bas daging kulana si igejapkenna lit i bas sakit. Gelah alu bage Bapa banci lampas madan sakit penakitna, igejapna kuasa Tuhan, ipermuliakenna pe gelarNdu. Bage pe Bapa ertoto pe kami man ngawan perpulungen kami, si mungkin lit erbebe erkiteken situasi perekonomianna, Tuhan. Enda pe sampatiNdu, Tuhan. Kam dage bereken gegeh man bana. Amin gia lit, amin gia situasi ekonomi la bagi ukur, tapi Bapa keleng ateNdu tetap kap i bas ia. Bage pe Bapa ertoto pe kami kerna perpulungen-perpulungen kami si mungkin genduari sangana lit permasalahen i bas tengah jabuna. Enda pe Bapa, tetap dage Kam si nampati ia. KesahNdu si Badia si mereken kepentaren man kerina anggota jabu, gelah alu bage Bapa, kerina jabu-jabu si lit i bas runggun rumah enda banci jadi jabu-jabu si tetap nggit mpermuliaken gelar Tuhan i ja pe ia ringan, Tuhan. Bage pe Bapa, i bas wari sendah kami pe ertoto, Tuhan, man kerina serayan-serayanNdu si lit bas runggun rumah enda. Bapa, Kam dage tetap si masu-masu kerina serayanNdu. BereNdu tetap kesehaten, bereNdu tetap gegeh, Tuhan, gelah alu bage banci kerina semangat melayani i tengah-tengah runggun enda. Gelah arah pelayanen si ilakoken kerina serayan-serayanNdu, Tuhan, GBKP Runggun Dumai, banci jadi gereja si ngasup tetap melayani guna kemulian gelar Tuhan saja. Bapa, i bas wari Minggu enda pe, Tuhan, kami ertoto kerna bangsa ras negara kami. IdahNdu genduari uga kondisi negara kami, Tuhan. Virus COVID-19 enda sangana mersahken kerina warga si lit i bas Indonesia enda. Bapa, mindo kami, bere kami gegeh, bere kami kengasupen, Tuhan, gelah virus COVID-19 enda la mempengaruhi Tapi arah litna virus COVID-19, kami banci tetap mendekatkan diri ku Kam saja, Tuhan. Alu bage lit gegeh si mbaru man kami, gelah arah si kerina, Tuhan, banci tetap kami jadi anak-anak Tuhan si menghadapi virus COVID-19 alu ketenangan. La merasa khawatir, gelah alu bage, Bapa, virus COVID-19 labo meneken kiniteken kami man baNdu, tapi banci tetap ergegehna kiniteken kami man baNdu, janah kami pe ajarindu, gelah kami pe selaku ngawan perpulungen, ikuti kami tetap anjuran pemerintah i bas menghadapi virus COVID-19 enda. Gelah alu bage, Bapa, kami kerina anak-anakNdu si lit bas runggun rumah enda, kami kerina selaku warga negara Indonesia, banci tetap aman arah kami ngikuti anjuran pemerintah i bas menghadapi virus COVID-19 enda. Bage pe, Bapa, ertoto kami nandangi kerina tenaga medis kami si genduari sangat berjuang untuk menyelamatkan korban-korban virus COVID-19. Enda pe, Bapa, pasu-pasundu kerina tenaga-tenaga medis kami, gelah kerina tenaga medis kami ipakena kepentaren i bas Kam nari guna tetap menghadapi pasien-pasien si positif virus COVID-19. Bage pe pemerintah kami, Tuhan, presiden kami, bage pe kerina menteri-menterina, pasu-pasundu gelah kerina pemerintah kami banci tetap ihadapina virus corona enda alu make kepentaren i bas Kam nari saja. Bapa, kami pe selaku anak-anakNdu, Tuhan, tergejap man kami maka mbue salah dosa kami. Alamindu, Tuhan, salah dosa kami, gelah metunggung kami kataken anak-anak, metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari saja. Enda toto sembah kami, Tuhan, i bas gelar Anak Yesus Kristus, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku Kam saja. Terpuji ras termulia gelarNdu, Tuhan. Amin. Genduari seh paksana kita guna nehken perpadanenta man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam cikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu, kuendesken geluhku i bas penehNdu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. kita ertoto bagi pertoton si enggo iajari Tuhan, ninta dage ras-ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ibadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Ampunindu salah kami, bagi niampuni kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeharna. Amin. Perpulungen Tuhan, mari bengketlah kita ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. Si jadi gegehndu guna ngelakokenca, alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata sinalsal i bagondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.